Benvenuti amici, io sono Salpimpost, oggi torniamo su Brawl Stars Allora, l'altra volta abbiamo fatto giocare Colonello Ringhio a palla a volo Oggi direi di farlo giocare a basket, scusate, c'è il basket, che fa? Non ce lo fai giocare Allora, intanto riscuotiamo qua, vediamo cos'altro c'è prima però Abbiamo il basket, c'è da 500 oggettoni per vincere 5, beh, 5 battaglie E che fa? Non te lo fai? Se in questa stagione abbiamo la possibilità di fare questi eventi Facciamoli, facciamoli, guarda quanti personaggi con la quale devo giocare ancora Allora ragazzi, come sempre supportate serie e canale lasciando like Al negozio abbiamo la cassa gratuita E allora apriamola, va, magari troviamo un super leggendario qui 5 Dynamite, 8 rosa, e auguri, come siete brutti però Ce l'avevo sperato Allora, Colonello Ringhio, mi raccomando, dobbiamo vincerne se non sbaglio altre due Con Colonello Ringhio E se non ricordo male, le partite qui devono essere abbastanza veloci Però, loro sono più veloci di me Ad ammazzare, meglio così, meglio così, mi fa piacere Levatevi perché vi asfalto le faccine Ok, palla La prendo io, la prendo io, tranquillo Amici Difendetemi Amici Amici Sono piccolo indifeso Sono piccolo indifeso Amici Amici Fate qualcosa Via che forse ci arrivo Non ci arrivo perché c'è Brock Non ci arrivo perché c'è Brock La lancio Guarda, guarda quanto è brutta quella palla Devi esplodere, palla Palla, devi esplodere Ma come è possibile che non è entrata? E levati che la palla è mia Piano Difendetemi Difendetemi, amici Siete delle brutte Ma come fate a morire così facilmente? Scusate Io non è che posso fare tanto Non è che posso fare tanto ogni volta Allora, prendetela voi la palla che io combatto Che volete che vi dica? Ci morite così facile Giusto È mia la palla Ammazzastù Bravi, bravi, bravi Che la palla è mia Faccio Canestro Vai Guarda Eh, ti pareva Guardate, non voleva manca entrare Allora Aspetta e via Mi schiaccio come te moscerini Dammi la palla Vai Vai, segna Segna che te l'ammazzo Avanti, su Oh A posto, a posto Alla prossima Mi schiaccio come te moscerini E via Che cosa non hai segnato? Brutta persona Capisco che sta palla è troppo rimbalzante Che cosa è una gelatina? Ma guarda quello che mi sta andando a segnare Liscio, liscio come l'olio Nessuno rimbalza però Loro hanno una mira fantastica Loro hanno una mira Fan di schiaccio Come Come non so che Vai, segna Oh, allora 6 a 2 Partita conclusa Abbiamo vinto Oh, grazie Finalmente l'avete riconosciuto Ogni tanto qualcuno è il migliore Perfetto Pure lo sfavorito ero Meglio così Allora, dobbiamo vincere un'altra Con colonne l'oringa Andiamo Forza Non ci incischiamo Eccomi Vai a canestro Veramente Io volevo andare a fichi secchi Fai tu Io sto andando a funghi Allora, pianghi Maxine Non rompere Bea Io ti stacco le ali Bea Il pungiglione sai che ci faccio? Meglio che non te lo dico Vieni qua Ti spacco le cornicina Palla mia Liberatemi di spike Via Via Che f*** da segnare Libera Amici Io Vabbè, io sono Lo so Io sono soggetto Sempre sotto ai nemici Ma voi ci morite Troppo facilmente Però No? È una mia impressione Voi ci morite Troppo facilmente Guarda lì Niente E fate come volete È casa vostra A sto punto questa Io vi sciocco Guarda lì come si infila La palla non si infila Non si infila La prendo io La prendo io Ammazzate quello Ammazzate spike Che mi vado Alla riscossa Già Già Sono morti quelli Mi è rimasto uno E io devo tentare il tiro E io tento il tiro E faccio punto Grande così Grande così Grande così Forza la prossima Via No no Non mi ucciderete Stavolta non mi ucciderete Dove la palla? C'è un dolore E crepaci spike Crepaci spike Che questa è mia Vai Grande così Punto Punto Quattro Grandissimo Nell'oringhio Si comporta Benissimo Punto Dove sta andando Fichi secchi Non c'è andare Perché non è stagione Dei fichi secchi Muoricci Palla mia Ok liberatemi Guarda quella faccia di capo Io ti stacco i pungiglioni Ti stacco i pungiglioni Attenzione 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 che arriva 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 Levatevi Lasciate il mio amico Mamma mia Macello Quello spike lì Adesso gli rompo le zampe Guarda Guarda Quello Quello rallenta E quella Pungia con i pungiglioni Ma la prendo io No E allora siete le brutte persone Guarda lì Quella rallenta E quella Ci va di pungiglioni Eh ma tanto Non la vincete Ma manco Se pagate Non la vincete Nemmeno se pagate Brutti Esseri Maledici Lo prendo io Tranquillo Ci dovete morire Io vi lancio a kamikaze Non me ne frego Ci devi morire Ci devi morire Ci devi morire No tanto Non arriverai Quindi tranquillo Spike Io ce l'ho un po' con te Che dici Anche a Maxine Io ce l'ho un po' con voi Vi devo asfaltare le faccine E poi vado a segnare un po' a caso E ma tanto L'abbiamo vinto Che se ne frego Ok Ok Colonello ringhio Capitolo chiuso Va bene così Va bene così Andiamo a vedere con chi giocare adesso Giusto Noi possiamo giocare sempre Proprio il cagnolino E ne giochiamo con pam Visto che ne abbiamo due Qua giochiamo con pam Forza pam Che siamo tutti con te Potevo potenziarla Non lo so Poi vediamolo Allora Sempre piano Calma circospezione Anche adesso Vi asfalto Le faccine Le faccine Guarda lì la potenza Di fuoco di pam Muorici C'è sempre spike In tutte le partite Ultimamente Che cos'è Ma che lo trovate Con tutta sta facilità E ci dovete morire Allora Perché io non lo trovo Me ne vado Vai proteggetemi Proteggetemi Che io segno Bravo Come non dai Vai ammazzalo Che io segno Ma vai che io segno Brava Guarda quella Quella palla è malefica però Rimbalza troppo Per i miei gusti Adesso Adesso Vi devo sciottare Pure le mutande Dovete morire Che ho fatto Ah mi sono scordato Di non avere più Il colo nello ring A posto Grande Eh leva Sta torretta Muori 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 Vai Guarda quella Rimasta da su Ammazzala Ammazzala Ammazzagessi No Ma io sono stupito Della mia squadra Sono stupito Dell'inutilità Della mia squadra Certe volte E ci hai fracassato Le scatole Ma ci hai fracassato Le scatole Mi curo Mi curo Mi curo Attenzione Che devo ripristinarmi La salute Epa Dove credi di andare Affichi secchi Non ci puoi andare Non ci potete andare Affichi secchi No Non segnerete mai Da qua Me ne vado Non segnerete mai Da qua Ti faccio strada Tranquil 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 Eh però tu ci va A capofitto così Dico Non è che posso fare da No No Non posso fare niente Allora Guarda C'è di netto Quella palla Si infila di netto Nella Nel canestro avversario E il nostro Rimbalza Fino a sfinimento Eh Faccia di capra Ci devi morire Adesso mi arrabbio Adesso mi arrabbio Mi arrabbio Mi arrabbio Mi arrabbio Ci crepo Ci crepo Entra Guarda lì la palla Che non entra Sta palla non entra Ammazziamo quella Faccia di capra Eh Devo recuperare amici Attenzione Vabbè che hanno vinto Ce la facciamo A segnare un punticino Vai Vai che siamo tutti Con te Vai Bravissima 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 Enz Ha recuperato E tu sei la migliore Aspetta Eh Adesso vado a segnare Tranquillo Pensi tu Vai Vai Guarda lì Guarda lì Quella palla Come rimbalza Dimmi tu Se questa non è sfiga Però Ma scusate Ma scusate Ci devi morire Ci devi morire Shelly Non entrare Non è Attenzione Proteggetemi amici Proteggetemi che io posso fare Quello che posso fare Non arriverà mai L'ho lanciata E via No No Ma come Ma come Questo gioco è truccato Questo gioco è l'oddio Se mi è truccato Aspettate amici Proteggetemi Vai Vai che questo è punto E se non è punto La mia rabbia Ma come Ma come è possibile Ma come è uscita fuori Non l'ho capita questa Ma non era proprio possibile Che uscisse fuori Quella palla da lì Oh Io certe cose Non me le spiego Io certe cose Non me le spiego Comun Pareggio Che volete Che vi dica Giochiamo ancora Allora Sempre calmo E circospezione Ora capisco Perché qualcuno Lascia brossa Se se ne ritorna Su clash royale E perché Ok abbiamo fatto E perché Poi si sclera troppo Vabbè che Clash royale E forse pure peggio Sempre dettagli Ce la facciamo A segnare Un cacchio di punto Vai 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 Che ti copro io Vai Tira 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 No no Non entrerà mai Sta palla qua Oggi non è giornata Oggi non è giornata Vai che la piglio io La pigli tu Vai che ti proteggo E le ammazza Sta quelotto Non ci sto capendo Non ci sto capendo Avvi niente Tutti e tre Vini Guarda qua Guarda qua Eh però ogni tanto Rimbalza anche a loro Fortunatamente Muori ci faccia Di penne Guarda la connessione C'è Ma come non c'è la connessione Arriverà il punto Che io disinstallo Pure sto gioco Ragazzi Perché non è assurda Sta cosa Ho fatto pure la trappola E me ne va Sono tutti vivi E la passo pure Ma non ho nient'altro Da fare Che posso fare No è una cosa Una cosa veramente assurda Una cosa veramente Però possiamo recuperare Ce la fate Attirare Ce la fate Attirare Sono tutti morti già Meno male Che ha segnato Dobbiamo vinto Grande così No facciamo un'altra Dobbiamo vincere un'altra due Eh dai E su Forza Sempre con calma E concentrati Per favore Non andate a funghi Perché i funghi Ancora non ci sono Forza Mi raccomando Proc Crepaci Attenzione Attenzione Lei muori Ma che segno io Ci pensi tu Ti proteggo Ma hanno uno scudo Mamma mia Sono andato nel posto Sbagliato Al momento sbagliato Muori C'è Te stiamo morcello Allora mi cuore Allora mi cuore Vado a tirare Grazie per il passaggio Tiro a caso però Ma non entrerà manco Se quel canestro Si blocca Che paura Guarda dello schifo Che abbiamo oggi Dov'è Rielindo Già hai fatto troppo Nella tua umile vita Nella tua schifosa vita Guarda là Loro un tiro Fanno E la palla Ci entra Sono domande Che uno A un certo punto Si chiede Perché Perché non vorrei Direttare Ma sto gioco Secondo me È pure Più scriptato Di clash royale Ma è assurda Sta cosa O siamo Sfigati noi Che ci moriamo Sempre Comunque E i tiri Non entrano Oppure Non lo so Eh io Non è che posso Fare tanto Non è che posso Fare tanto Mi ha preso Alla fine Il gelindo Gelindo Io ti spacco Le braccia Gelindo Poi Ti taglio Le mani E mi ci faccio Gli spiedini E poi vediamo Se hai ancora Il coraggio Di rimbalzare La gente Fuori per strada Eh facci Tu Crepa A un certo punto Io non mi vedo più Perché loro ti Gelindo Facci Spacco Le braccia Ti spacco Le braccia Quello Tira di super E va a fare Gol Va a fare punto E hanno vinto Ovviamente E noi ne facciamo un'altra Allora Per favore Concentrate State concentrate Non vi fate ammazzare Brutti esseri Dei miei compagni Attenzione Allo sciottone Lì Piano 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 Attenzione Quando me l'ha data la super Ma manco per i ticchi secchi Sto mondo Me l'ha data la super Non mi prenderai mai Ma mai Ma ma Super Ripristino salute Grande così Ok Attenzione amici Io sto recuperando Fatevi ammazzare Che poi rimango da solo Come una mummia E via E se non segno così Scusate Oh c'è qualcosa Che mi sfugge Ho il mio canestro Lì è rotto La mia palla è rotta Quando la lancio E che cos'è Che cos'è C'è lì Devi andartene Amici Amici Proteggetemi Sono solo Guarda lì Che c'è C'è tutta All'intero Arsenale Contro di me Contro un povero Scriccio Che vuole arrivare A fare punto Eh Noi Scriccilli Ma non gli faccio Niente Io tra l'altro Vai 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 Ma come vado Come vado Appena entro Disinstallo C'è un tiro Loro fanno un tiro E gli entra la palla Un tiro Semplice Indolore Non mi prenderete Mai Facce di Facce di Cava E non è che posso fare tanto io Io gioco sempre da solo Praticamente Piano Piano La palla è mia La palla è mia La palla è mia Ce la fate ad ammazzarne qualcuno Uno Uno ce la fate Ma manco per niente Manco per niente E niente Va bene così Vabbè Comunque abbiamo ripristinato la salute No era sfavorito Io Già sono due volte E sono sfavorito Ma chissà perché Ora basta Ora mi sono arrabbiato Ora mi sono arrabbiato Adesso ti spacco le cornicine Ti spacco le cornicine Vai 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 Tranquillo Curiamoci Curiamoci Io ti assisto da qua E segnare Ma non entrerà mai Quindi stai tranquillo Puoi fare tutti i titoli di sto mondo Non ti entra la palla oggi Oggi Alla mia squadra Non entra la palla Poi arrivo io che tiro E guarda lì rimbalzi Che si fa sta palla Però fuori Ah no Era cosa assurda Questa è l'ultima che gioco ragazzi Perché Ho capito che Ho capito che A un certo punto Devi perdere Quindi non c'è verso A un certo punto La devi perdere Non è che poi Sempre vince Però ho deciso il gioco Quando vince E quando perdere Tenite qua Perché in ogni caso Vi ammazzo In ogni caso Qualche danno Io ve lo vorrei fare Anche se so Che la perderò Anche questa Via Vabbè Non mi faccio Manco per niente Non mi faccio niente Pura Vai che ti assisto Tranquillo Fino a un certo punto Fino a quanto posso resistere Ti assisto Poi non lo so Te la fa No No Non te la manco Se quel canestro Non lo so Si ingrandisce Diventa L'equatore Passa Sai il coraggio Spacca la faccina Ti spacco la faccina Ti spacco le faccina Ti spacco le faccina Oh Alleluia Ci sono morto con onore Quanto meno E via Piano La palla è lì Attenzione Pam Sei rimasto solo? Benissimo E niente Io mi avvicino Però quello è lì sotto E non può fare Praticamente nulla Nulla Perché Sono inferociti Come un gatto in calore Guarda qua Guarda qua Non riusciamo a fare niente Vabbè che siamo Siamo in pareggio Siamo in pareggio Va bene così No Energetic Perché tu te ne devi andare a casa Meno male Meno male Vai prendetela Vai che ce la si può fare Ma manco per niente Ma manco per niente Io non gli ho fatto niente A quella lì Qualcuno riesce a segnare Per favore Salvate sta partita Qualcuno Energetic Ando a segnalatelo Vai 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 Resistiamo amici Resistiamo contro lo script Vai Vai Quella palla era dentro Ma che non era dentro la palla Ma stiamo scherzando No Io non ho parola Io non ho parola E via Abbiamo pareggiato anche il Buster Non è cosa di giocare oggi Abbiamo aperto qualcosina No Però possiamo aprirla Perché abbiamo una singola cassa Dovamo vincere in altre due Ma lo script vuole che oggi dobbiamo perdere Quindi è inutile continuare L'orazione per Buzz E via Ok Cassa enorme 60 monete 9 car 12 al primo E 20 etica Fichi secchi Fichi secchi Ragazzi Come sempre supportate il serie canale Lasciando like E noi ci vediamo al prossimo video Iscrivetevi al canale Se non siete iscritti Attivate la campanella E per oggi è tutto Al prossimo video Oggi siamo su Bad Granny 3 Io devo vedere che cosa c'è in quella botola Fammi M'ha visto M'ha visto Aspetta M'ha visto Non guardare in alto Io non l'ho così veloce Non l'ho mai visto A momenti ti serve la carrozzina Com'è che corri così? M'ha visto M'ha visto M'ha visto M'ha visto